deacons, kala rāzangkahai yarui saikoralila iwui ringkaphā ningkashi phongshok leishitda leiya. Ithumna khare session li krustungli thimikahai chiwui mangā china ithumli ngatangkhuimiya kachiwui maramli ithumwui khare speaker na maikhaimihaira. Chili Jishu Khristana ithumwui vang kayākha kachot phungmi, kala ana kathāda shipkasā kachot phunglaga ithumwui vang thimilāk khala kaji ithumna khanganā samphanghaira. Aruila ithumna kakhane sāda pāshok kahai atuipam chili rinlaga hili mikahai Vareshimwui chonran kaji hili rinlaga kashikha machukrum lishit khavai sāsa. Bible pāmevana mathālāk mathingrik eina pāshokmihaira, ningshihaira. Ili Good Friday wui fasting zimiksholi kakhane speaker sāda matuimi khavai da hāngkharā atam chitharan, mayākahaiwui thili ina seihā sāmamanlaga, kachikathā tuipong kala khiwui eina khuilaga kathāda matuishi khala chang da seihā sāmaman, machukmamanlaga Bible la yangmamana. Yangmaman kaja atam tharan thāda toilāk eina mina matuikahai kachungkhala samphang thāda text chi pākhuimamana. Kha yangmaman, yangmaman china pāshok kahai atuipam, ina Good Friday zangrāhailaga mina matuikahai mashālākrang kaji atuipam akha hi ina samphanga. Chieina ina da hiwuili teomeikha yangmamanlaga seihā sāmamanda hili matuihaora da tuipong hi hithāda kapangkakhuina. Vareshimwui chonran kaji hili ithumna kashikha machukrum khavai sāsa. Ngarai kacha tuipam hi ithumna Mark chapter 15 wui 38 li kapā atam chitharanla samphanga. Luke chapter 23 wui 45 li kapā atam chitharanla ngarai kacha text hi ithumna hili samphanga. Kha kupmeida, mathāmeida Matthew pa hili samphanga. Khani chiliva hi pa hina teomeikha mathākhamei hili samphanga. Kala Matthew lairik hili kapā atam chitharan, Matthew chapter 27 hili kapā atam chitharan, ithumna verse 45 eina pāphoklaga asing chi pātākha, hili Jishu Khristana kathi atam chitharan, khi kathāda khi mamei rāshok mamei khala chang kaji hila hili teomeikha kapikahai samphanga. Ithumna haokaphoklala sāda sāhaira. Jishu Khristana kathi atam tharan okathui katongala nganuka, tangmangting haowa kaji chi ithumna athang haokaphokla kasāli verse 2 chili kapikahai thāda laa chi sāmamanda lei, iwui text chila phaningungluishit ngasaka. Da hili ithumna chithāda kapikahai chila pākhui papama. Rimeithuida ithumna Vareshimwui chonran kaji hi matāranglakha, ithumna hili Matthew lairik hāngkahai thāda 45 eina thuilaga asing 54 chi tāshungda kapā atam chitharan, matakhak kahai, ngakhaikhang kahai otshot thāda marāshokrang kaji, thāda tekmateilāk kahai thāda otshot hili phangā samphanga. Chieina ithumna otshotbing chida khi mamei kathā mamei khala chang kajila shimeikha yangrum khavai sāsa. Khare sāda hili khayang atam chitharan, verse 45 li kapā atam chitharan, ara pung 6wui eina thuida pung 9 eina tangda ngalei katonga tangmangting haowa jida. Okathui ngalei saikora tangmangting haowa da hānga. Jishu Khristana kathi atam tharan ali krush li shaoshanda thiki kaji atam rākahai eina shokkahai, shokda khalei otshotbingna hi. Saikora tangmangting haowa da hānga. Okathuili khi maram kha maleila thāda tangmang haowa kaji hi. Okathuili thāda tangmang haowa kaji mangavāmana. Solar eclipse kashok atam tharanlila thāda kashi kathāda tangmang kham kahai, kathālala chila tangmang chao kahai maningla thāda teomeikha thāda zimik chi sākham kahai, zimikwui kahor kashi kathāda sākham kahaiva thāda ithumnala kathei samphanga. Kha hiwui thāda okathui saikora tangmangting haowa kaji hi mashok ngayaomana. Kakhaneli yanglui kaji atam tharan ithumna, ithumwui achiwui tuipam, Matthew 27 wui 51, Mark 15 wui 38 chili kapā atam chitharanlila, Vareshimwui chonran chi atung eina thuilaga azing tāshungda akai khani sāhaowa jida. Hiwui chonran, ithumna chonran kaji atam tharan ithumwui curtain, or ithumwui veil, thāda chon eina thāda rankham kahai, chāmsāda ithumwui khanukli leida khalei chonran, hikathā hirākrala dala thāda machuksāpai. Kala ithumwui shimli leida khalei cherfa chonran chila, or maningakha khamong chonran chila, kachikathā chonran lākto dala thāda ithumwui ningli machuksāpaida. Kha hili Jewish writer akhana kahāng, hiwui chonran hiva chikathā chonran maningla ngakhaikang kahaiya chonranna da Jewish writer akhana ana kapikahai lairik akhali thāda samphanga. China kathāda hāngkhala jiakha, kachon chi 60 feet shānga ji, kala 20 feet haka da hānga. Kala hiwui kashā chi ithumwui apāng rikha shāya da hānga. Kala kachon chi khāngkhavai yaronao, mayarnao, mi 300 darkar sāya ji. Mi 300na kakhānga kachonna da hānga. Ithum thāda khanuk hili leida khalei chonran hi, hili ranhaida khalei ithumwui screen hi, thāda pailāk eina yaronao thāda khani kathumna khānghaomara da. O kathum matina thāda khānghaomara da. Kha hiwui pa hiva chākha mi darkar sāya da hānga, yang. Chieina ichamcham kahaiya chonran maningmana, hiva ngakhaikang kahaiya chonranna kaji arama kupmeida katā atam chitharan ithumna azing chili kupmeida thādala yangrumkhavai sāsa. Kala hi pa hiva kachangkhat eina mikumowui pangshap eina, Varivarana mikahaiya ngasāhaokida, mikumowui pangshap eina, mikumowui pāng eina sākahai kapaiya ot maningmana, hiva supernatural na da hānga, yang. Kakathumali yangluishit kaji atam tharan, okathuila nganuka kala lungharbingla ngawokhai jida. Okathuila nganuka da hānga. Okathui neina khanganuk kaji hi mai shokkapta lei, aruihonna shokta lei. Thuikahai kachāngli neina panglāk eina nganukta Myanmar li, Thailand li mi kachungkha thikahaiwui khararchan news ithumna kathei samphanghaira. Kha hiwuili ngakhaikang kahai akhana kathākhala jiakha hiwuili thāda unique sālāk kahai akha ithumna kathei samphangluishita. Chinava khikhala jiakha Varivarana Mosesli Mount Sinai kaphungli ningkhami khami atam chitharanla okathui nganukki jida. Ithumna Exodus 19 wui 18 li kapā atam chitharan, Varivarana Mosesli ningkhami khami atam chitharan okathui nganukki da hānga. Kala hili Jishu Khristana rāthikhami atam chitharanlila okathui nganukki da hānga. Hiwui khani hi dispensation of law eina grace haokaphokwui atamli hi otshot hi rākashokna. Varivarana mikumoli ain khami atam chitharanlila okathui nganukngasaka. Kala ain chi Jishu Khristana rāthikhami chiwui mangā china ain saikora chi ana fulfill sākahai atam chitharanlila okathui nganukngasaka. Moseswui atamli okathui nganuk khangasak, ain khami atamli okathui nganuk khangasak hina ithumli, nathum ningsak eina iwuili marāpaimana. Nathum mediator, nathumwui vang mi khangatei phayatmi, phaphayāmikhavai, khararchan sāmikhavai darkar sāya kaji phaningungngasaka. Jishu Khristana kathi atam chitharan okathui khanganuk hinava nathum ara khangatei darkar masāluimana kaji hila ithumli phaningungngasaka. Khamatiyali yangluishit kaji atam chitharan shitkasangabing kachungkha ringshoka jida. Ithumna hi verse 52 li kapā atam chitharan, chikhulla shohaowa kala thihaira kasā Vareli shitkasangabing kachungkhala ringshokngasaka jida. 53 chili tākapā atam chitharanlila Jishu Khristana ringshok kahaiwui thili ringkashok chi mi kachungkhana kathei samphanga, mi kachungkhali rāchitheiya, athumna kathei samphanga. Kala kathara keinung chili ringshok kahai mi kachungkha ringshoklaga athum chili zanga kaji ithumna 53 chili kapā atam chitharanla kathei samphange. Kala kaphangāna, matakhak kahai otshot phangā, kaphangā khanaowa kaphangāpa hina kathākhala jiakha, hipa hila Mark 15 wui 39 lila samphange. Hipa hina verse 54 li kapā atam chitharan, Jishu Khristali mayon kapama, ali sākathatli main role, haklāk kahai role khangareowa shipai shākhawui akhavāpa hi, ana shok kahai otshot saikora chi theilaga ngacheelāk haowe da hāngde. Ngacheelāk haowe, kala ana awui wuklungli khi phongshok khala jiakha, kachangkhat mipa hi khamashunga Varivarāwui naomayaralāke kaji hi centurion pa hina, shipai akhavāpa hina hāngshoke. A hi ichamchama mi maningmane. A hiya khamashunga Varivarāwui naolāke kaji hi anala shākhi sāhaode. Mamang chiliva hi marāshokranglakha mashitsangsāmane. Kha shok kahai otshot saikora chi theilaga anala hamsangda hiya Varivarāwui naomayaralāke kaji chi anala chithāda hāngkaphat atam samphange. Ta Matthew lairikli kapā atam chitharan chithāda matakhak kahai otshot phangā hi kathei samphange. Ara ithumna veil of the temple, Vareshimwui chonran, Vareshimwui chonran hi kathālāk khala chang kaji hi teomeikha yangtha mamānkhavai sāse. Hi ithumna Exodus 26 wui 31 li kapā atam chitharan, Exodus 26 wui 31 li, Varivarāna ali khorumkhavai shim, tabernacle, sākakhavai athumli kasolaga hithāda sālu da mikahaiya text chi hili samphange. Chieina 26 wui 31, 32, 33 azing chi pākatā atam chitharan chonranwui maramli kapikahai samphange. Kha 31 chi ina pāshokke. Kala nathumna khamayinga, hungrisi kala hungshi kahai, kala manakta hākakhui kazaira eina themlāk eina sākakhui chonsāwui mairar sākhuida cherubim yeksangra jide. Hi Varivarāna athumli, nathum chonran chi hithāda sālu, machu hina sālu, hithālu, hithāda sāsanglu da Varivarāna athumli mikahaiya chonranne. Hipa hi athang kahāng thāda, ichamcham eina ithumwui khanukli leida khaleiya hikathā chonran, o ithumwui shimli leida khaleiya, ithumna window li, khamongli sanghaivaida khaleiya hikathā chonran maningmane. Hipa hiva mikumona, mikumowui kathem thangmet eina design sālaga semkashoka yekkakhuiya maningla, kha hipa hiya Varivarāna hithāda sālu da Varivarāna design sāmikahaiya, Varivarāna semmikahaiya chonran akhane. Kha chonran hina kachikathā ot ngarut, ana khi ot, awui khamataiya role chiva khikhala chang kaji atam chitharan, ithumna Old Testament li ngareikhaung atam chitharan tabernacle li kā khani, tharkhamatheng holy place, kala zangkhamei chili Holy of Holies, most holy place, tharmathengmeikap kajiya kā. Ta kā khaniwui, kathara kala tharmathengmeikap kajiya kā khani chiwui alung chili chonran chi sanghaila china rankhamhai da hānge. Chi rankhamhailaga chili kānzangda khipākhala mazangpaimane. Hina hāngda khaleipanava, chonran hina hāngda khaleipana, Varivarāwui tharkhamatheng, Varivarā hiva kakashunga Varivarāne, kha mikumonava khamakhaowane, morei kaphungane, kaji ithumli hina theingasake. Ara chonran chi kānlaga zangka jiakha, chili Varivarāwui khamayā mazangla, ana kaso kahaiwui athishurda maningla zangka jiakha kathi kasāla rāshokpai. Kha chili high priest, pāngmon khare, chimang china zingkum akhali akhashida, akhashida mang zangkapaine. Kala chila awui ningkachāng eina, mikumowui ningkachāng eina anytime ningkachāng atam chili mazangpaimane. Kha Day of Atonement chithang hon chi, pāngmon khare china darkar kasā saikora chi zanglaga, chili phakaphayāwui ot chi zangsingkaki kajine. Mibingwui vang chili zangpomiki kajine. Ning ngateimiki kajine, chili Varivarāli zangphaphayālaga, chithāda chithang hon chimang chi zangki kajine. Chithang chi maningla, khangatei thang hon zanghaiakha, Varivarāwui malungkhavāt chi tāshungda thihaipai. Pāngmon khare maningla khangatei zanghaikhala, thihaipai. Ala katei thang honzangakha kala kashi chi awui ngasāpapamra. Kala chithang hon ngasengsenglala darkar kasā Varivarana kaso kahai chiwui athishurda maningla zangakha, chila mazangpaimana. Hina ithumli phaningung khangasak, chili zangka jiakha I hi thāda okathuiwui khangachā eina ichamcham eina mazangpaimana. I hi akhalatta kathar eina Varivarawuili ningashanlāk eina zangki kajina. Ithumla Varivarawuili vāra, Varivarawuili zangka jiakha ithumna chi darkar sāi. Ithumla Varivarawui mangāli vāka jiakha, ithum khalatta sāmathā khariklaga, ningashanlāk eina wuklung kathar eina ithumla vāphalungrali chang kaji hi ithumlila phaningung ngasaka. Ara ithumna azing tāmei mamanda kaikahaiya, sākhaimi kahaiya, rankhamhai kasā chi, sākhaimi kahaiya chonran china ithumli khi apong khuirāmi mamei khala kaji apong kathum eina yangrum khavai sāsa. Athang kahāng thāda rankham kahaiya chonran hi mikumowui pangshap eina sākhai kapaiya maningmana, kha hiva ngakhaikhang kahai Varivarawui pangshap, Varivarawui tekhamatei, awui sāshap pangshap china sākakhaina. Hina hāngda khaleipanava Varivarana ithumli kayākha leishi khala kaji hila phaningung ngasaka. Varivara eina mikumo rankhamhailaga, manganaipaila, kachikathā akhana shungkhamhailaga leikasā chi, ana leishina haoda ithumwui vang da ana sākhaimi kahai. Ithumli rankhamhai kasā, shungkhamhai kasā chi, ithumli khuishokmi kahaina. Khare sāda ithumli chikathā sākhamhai kasā, awuili mavāpaila leikasā chi, ithumwui vang khuishokmihaira kaji hi ithumna khare sāda yangngarumsa. Vareshimwui chonran ithum rankham haoda, kala chili, chi athar khamatheng apamna jihaoda chili zangngailala, vāngailala, khipākha mavāpaimana. Pāngmon kharei chila, ala chili zangka jiakha, Varivarana kaso kahaiya zimiksho, kaso kahaiya otbing chi mazangla, ala mazangpaimana. Zangphāphā machila, machipaimana. Ithumli kahak kaphaklang akhana shungkham kahai thāda, thāda shungkhamhailaga, vāngailala mavākapai. Moreiwui azingli pamlaga, ainwui azingli leilaga, ithum hi Varivarawuili vāngailala mavāpaila leikasā chi, Jishu Khristana thikhami chiwui mangā china ithumli shomi kahaina. Ithumli free movement, thāda ithum zangngai kazang, shokngai kashok kajiwui, vākapaiwui apong chi ithumli chi khuirāmi kahaina. Ithumli Jishu Khristana chithāda rankhamhai kasā, shungkhamhai kasā chi khalāmi haoda, sākhaimi haoda, ithumwui vang, iwui vang, nawui vang, khangatei mi akhana zanglaga zangpomi khavai, khangatei mi akhana zanglaga ning ngateimi khavai, khangatei mi akhana nawui vang phayatmi khavai, ithum darkar masāluimana kajina. Chiwui khonshat saikora chi chili khalāmi kahaina. Ainwui azingli leikasā chi khuishokmihailaga ithumli ningkhānmi kahaina. Ithumli Galatians 5 li khayang atam chitharan, nathumli ara ningkhānmi kahaina, ningkhānmi kahaiya mi shoklāk eina ningkhān chiwui alungli zatulu, nathum khalatta rao masāluilu jida. Ithumli ningkhānmi kahaina. Ithumli atam akhaliva Jewish wui temple china ithumli phaningkhaung khangasakva, "Stay away from me. Iwuili marālu. Na khamakhaoana. Na makatharana. Na makhamashungana. Iva katharana. Iva khamashungana. Na iwuili rākida matik machāmana. Iwuili marālu. Iwuili mazangalu," kaji phaningung ngasaka. Kaja ichamcham kahaiya mina mazangpaimana kahāng thāda pāngmon kharei chimang china zangki kajina, hina hāngda khaleipanava, "Iwuili marālu. Varewui shim chiva, lumlaowui shim, lumlao sākhavai, ringphākhavai, khalattawui sākhangai sākhavai, chikathāwui shim maningmana. Kha kathar eina zangki kaji shim ngasāya. Chi maningakha kala kashi shokkapaiya shim ngasāya, apam ngasāya." Jewish wui writer kaikhana hithāda hānga. Chili zangra chiakha, pāngmon kharei chieina tangda awui kashanli bell kāngasaklaga, kala kashanli khara masāhailaga zanga jida. Chi maningakha, khi kateokhada ana chili zanglaga a chili zangthihaiakha khipāna zangkhuishokra? Kala a ringda lei kaji kathāda theira kaji malei, thāda chiwui maleithukida, athumna akashanli bell masāhailaga, thangmihailaga, ana phakaphayāwui ot chi, Varivarali kachikatwui ot chi sālaga ngathaung ngathāvā kasāli, bell china akhon ting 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 da shokakha, a ringda lei kaji theiya da hānga. Kachi mashokthura jihaiakha, a thihaira kajiwui, chithāda khuida saklāk eina kala khara masākahai china thihaisākha, da china khunshokvāya da thāda writer akhana chithāda kapikahaila thāda samphanga da chiyākha sakta khuikasā, Varivarava chiyākha kashungda katharana, mikumowui khamakhao hina Varivarawuili mazangpai phalungsāmana kaji hi ithumli kathei samphanga. Kakhaneli, ithum shongfa, Varivarawuili vākhavai shongfa apong maleisāmana. Ithumna Hebrew 10 wui 19, 20 chili kapā atam chitharan, rankham kahai chi, shomi kahai, sākhaimi kahai china ithumli ali zangkhavai apong khuirāmihaira jida. Atam akhali apong maleisāmana, zangkhavai shongfa maleisāmana. Kha Jishu Khristana thikhami chiwui mangā china chi sākhaimihaoda, ithum ara awuili vākhangai atam chitharan, vākapai shongfa apong chi ithumwui vang ngarānmi. Old Testament wui atamwui mibing thāda phaningungyangsa. Kala aja na ina enjoy sāda khaleiya mirin hi phaningungyangsa. Old Testament atamliva saklāk eina ainwui azing chili pamlaga, ain kahaiakha Varivarawui khonshat chi ngalāngda tālaga, Varivarawui malungkhavāt chi ngalāngda parlaga, Varivarana chili ngalāngda bichar sālaga leikasā atam. Kala aruihon hikathāwui privilege chila masamphangla leikasā atam da. Na iva phālala phāmataimeikap kaji privilege chi thāda samphanglāk kachangda leida aja. Kha ithum kachungkhana thāda advantage khuilaga, sākhangai sālaga, khalattawui ringkaphā phālaga, okathuiwui ringkaphā phālaga ringthuikahaila kachungkha leipapamma. Old Testament atamliva chithāda masāpaisāmana. Chithāda sākha Varivarawui bichar chi ngalāngda awui malungkhavāt chi tālaga, awui khonshat chi samphanglaga leikasā mirinna. Na i aruihon hi, aruihon ithumwui thot hi Old Testament atamli leisāsi kajiya, ainwui azing chili leilaga okthuisāsi kajiya, kathā marao do? Ainli pamsāsi kajiya, ithum hi kachikathā mirinli ringsā marao? Ithum hi ainwui atam chili leisāsi kajiya, ithumwui makaphā makhayā, ithumwui morei, ithumna sāda khalei, ithumna ringrakda khalei hi Varivarana bichar sāda kathila thihaisāpai jida. Maring, kharingla maringsāpai jida. Kha aja ithumva grace period, Varivarawui lumashan khami, pheokhami, chikhamiwui azing chili okthuida leihaokida, ithumna morei kayākha sāhaisālala, ithumwui ning khangatei Varivarana shāmida, khuimida, ithum aja ringphā leiyālāk eina okthuida leida. Old Testament wui atam chiwui mina masamkaphanga chi aja ithumna enjoy sāda leida. Atam akhali, Adam eina Eve wui atamli, morei kaho chi marāranglakha, Varivara ina mikumo yangshungaroklaga, Eden yāmguili pamlaga, leishilāk eina khararchan sālaga pamkasā atamna. Kha morei sākahaiwui thili, Adamna morei sākahai eina, morei china katāvali khuithuimihaowa. Mai eina mai yangshungarokla, aja ithumna khalei thāda leilaga khararchan sālaga ringphālāk eina kakhayak chāmkhamala khikhala matheila, ringkashi khikhala matheila okthui kasāwui eina, morei china katāvali khuithuimi kahai, vāngailala mavāluikapai shongfa apong makhaleiya mirin chili okthui kasāna. Kong kahak eina shungkhamhaila kānkāka jilala thongla maleila, jahazla maleila, makānkāpaila pamkahai thāda pamkasā mirinna. Chithāda ringkasā atam chitharan, Jishu Khristana rāthimilaga, shongfa maleikasā chi, ana shongfa chi rāsemmi. apong chi, rankhamhai kasā chi, sākhaimihailaga, ana awuili vākhavai shongfa ana semmihai. Church Father akhana, Saint John Chrysostom kaho mipā china hithāda hāngi. Sākhaimi kahaiya chonran, shungkhamhai kasā, sākhaimi kahai chonran china ithumli kazingram khamong shomihaira. Kala kazingram khamong shomihaida ithumli kachihān maleikasāwui eina kachihān chila sangmilaga ithum ara shitkasang chiwui mangā china kazingram theivāngasakhaira da Saint John Chrysostom kaho Church Father pa hina chithāda hāngi. Atam akhali shongfa maleikasā chi, apong maleikasā chi, kala iwuili marālu, ili marānganaialu, ina mahoakha, ina invite masāakha, na mazangpaimana, na marālu da leikasā chi, ara ithumli, iwuili rālu. Ot kharida kaphungabing, saikora iwuili rālu, iwuili rāngasāmkhuilu jida. Matthew 11 wui 28, 29, 30 chili kapā atam chitharan, iwuili rālu, iwui kasaiva ngavenglāka da ithumli rālu jida leida. Atam akhaliva marālu, iwuili marānganaialu. Na khamakhaoana, iva katharana, nava morei kaphungana, nava makhamashungana. Iwuili marālu kaji chi, ara iwuili rālu. Jishu Khristana thikhami chiwui mangā china ithumli awui nao ngasāngasaka, awui shimkhur ngasāngasaka, kazingram chi ithumwui vang ngasāngasaka. Naomayarana avāvawuili vākhangai atam chitharan, ningli khikha katharing maleilākla yongvālaga vākhangavam thāda, awui sākhangai chi avāvawui makāli vālaga vākasā thāda, ithumla ara chithāda Varewuili zangpai khavai Jishu Khristana thikhami chiwui mangā china ithumli apong chi shomi kahaina. Ithum hikathā privilege hi mikumoli eina tangda masamphang kharara atamna. Ithum India wui Prime Minister li samphang khangai atam chitharan, ithum samphangpailākrala? Masamphangpaimada. Samphang khangai atamli masamphang kapai hailāklaga, ina samphangka da i samphangpaimaraola? Ichamcham kahaiya mi i hi, na hi samphangpaimaraola yang? Saklāk kajida. Kachikathā akhava akhali samphangka kaji hi saklāk kajida. Saklāk eina appointment khuilaga khavā maningakha, ithum masamphangrar jida. Kha Varivarava machithāmana. Shomihaokida, rankhamhai kasā, shungkhamhai kasā chi khalāmihaokida ithum ara vākhangai atamli ithum vāpai kahaina. Ithumli hitharan rāpai, hitharan zangpai, hithāda rālu, hithāda kajiwui khikhala maleiluimana. Kha na wuklung kathar eina rākhangai atam chitharan, iwuili rālu jida lei. Kha mi kachungkhana hili ara ithumna, ithumli shongfa apong chi phāmihaira. Kha ara shongfa chi kali leilākkhana chang kaji chila ithum makhamalai darkar sai. Dharma kachikathānava ithum aja shitkasang ngateida, ithum practice ngateida leisālala, ithumwui atazan chiva akhana. Ithum saikora atazan akha chili, apam akhali, khanaowa atamli ithum chili vāsera kaji, athumna okathuiwui dharma, ithum okathui saikora akhana kajiwui khuirā khavai eina shitkasang hi, Varewui tui hi athumna compromise sālaga chithāda tamkachitheiya group la lei. Kha Jishu Khristana hāngkahaiva khi, John 14 wui 6 li, ina khamashungana, ina kharingana, kala ina shongfana jida. Iwui eina maningla Avāvawuili khipākha marāpaimana da hānga. Shongfa apong khangatei leisāsi kajiya, Jishu Khrista ithumwui vang marāthimisālapai. Apong khangateila leiya, jishi kaja Jishu Khristana athang khare speaker na pankahai, chotchānglāk eina awui phungki kaji cross chi phaningvālaga sāpaishi kaja kakhuimihaolu da seihā kasā atam chitharanlila ngahānkāmihai sāpai jida. Kha apong khangatei maleimana, hina thikhami, Varivara china, Jishu Khrista china rālaga rāthikhami maningakha, khangatei malei phalungmana kajiwui vang eina akhamang kaji anaomayara chi rāthikhamina. Chieina ithum shongfa chi amanga, khamashunga shongfa chi Jishu Khrista manga kaji hi mamalaihaisa. Khanaowali, ithumwui atam akhali, ithumwui kachihān shitkasang chi maleisāmana. Kha Jishu Khristana rāthimida, rānkhamhai kasā, rānkhamhai kasā, shungkhamhai kasā, mazangpaila leikasā chi sākhaimi kahai eina ngasoda, apong phāmihailaga, kazingram vākhavai, awuili vākhavai shongfa shomi kahai eina, ithumli kachihān chila khuirāmi, khuirāmi. Kahāng thāda, atam akhali ithum hi thihailaga kali vāra, kali kathāra kaji maleikasā mirinli okthui kasāna. Kachihān khi maleila, kachihān khikhala maleila tangmangting eina okthui kasā, okathui mirin chili okthui kasāna. Kha ithum ara Jishu Khristana thimida ringshokli kahai chiwui mangā china ithum thihailala, thangkha mathangkha ithum ringshokluishitra, ringshoklaga katang mavaila ali ngasoda okthuira, ali ngaso pamra. Ithum aja kathi kaho hina ithumli pakngarok ngasakhai sālala, ithumwui leikashi shimkhurli pakthui ngasakhai sālala, ngasotnao chili pakthui ngasakhai sālala, thangkha mathangkha ithum ringshokta samphangluishitra, kapang mavaila ithum ngaso pamluishitra kaji katang makhavaiya kharingawui kachihān chi ithumli samphang ngasaka. Nawui kachihān chi kali leido? Nawui kachihānwui angayung chi kali shitit, kali nawui foundation chi kali lei? Angayung chi kali leido? Jahazwui anchor chi, tara lungli chihozang kahai chi, siphan singrot panglāk eina rālala, masina phanlala, mangathaluila thāda chili nganing kapam thāda, nawui anchor chi khipā ngasāda lei? Okathui ngasāda leila? Okathuiwui sinā lupā lan ngasāda leila? Na khalattawui kathem china ngasāda leila? Or chi maningakha, Jishu Khristana nawui anchor ngasālaga, nawui shitkasang chi, nawui kachihān chi Jishu Khristawuili shititlaga, angayung chi Jishu Khristawuili leilaga ringda leido? Ithumwui shitkasang, ithumwui kachihān hi okathui chili leihaoshi kajiya, kala ithum khalattawuili leisāshi kajiya, ithum manganingrarlākmara. Kha Jishu Khristawuili leikahai atam chitharan, ithumna morei kayākha sāhai sālala, khamakhaowa mi, morei kaphunga mi ngasāhai sālala, siphan singrot kharā atam chitharan, kachot kachāng kayākha samphang sālala, ithum leisāchingra. Khiwuivang khala kajiya, Jishu Khrista chiya mangathaluiya kaji, ithumwui chihān khavai lunghār chi amanga, solid rock chi amanga. Chithāhaokida siphan singrot kachot kachāng kayākha leirālala, awuili zangkahai atam chitharan ithum leisāchingra. Leikashiyabing, Jishu Khristana okathuili rālaga rāthikhami zingkum 2000 lang thuihaira. 2000 lang thuihaira. Ana sāki kaji ot saikora chi sāmihaira. Ara nawui iwui tungli tarākha leihaira. Ana thimikahai, ana sāmikahai chili nana kathāda response sāda lei kaji hi khamataiyana. Athang kahāng thāda, na ana shomikahai, ana phāmikahai shongfa chili, khamashunga shongfa chili zatda leila? O chi maningakha kachikathā shongfali zatda lei? Ithum thuklāk eina hi machuklui, machuklui kaji darkar sai. Kaja kazingram zangra da ringphālāk eina, ninglumlāk eina, iva Vareshinaona. Kazing wungram zangra da ninglumlāk eina zatlaga, anao lamshong shongfa nguihaisāda, kazingram shongfa maningla meifa shongfa ngasāsāpaida. Na khamashunga shongfa chili zatda leila? Khamashunga shongfa chi Jishu Khristana jihaira. Na awuili zanglaga, ali chihānlaga, ali shitsanglaga ringda leila? Ithum khamashunga shongfa chili maningla, apong khangateili zatthuida Matthew chapter 7 chi rārāsāpaishina. Matthew chapter 7 li Jishu Khristawuili hipa hila thāda hāngda khalei hi, kazingram zanglākra kajiwui mong eina vālākda leira de. Jishu Khristana, Jishuna, na khipākhala i matheilākmana, iwui eina thuiulu, he makaphā kasābing jihaoda. Thāda chaplala chara mashokki kajiya. Phaningkhuida, ya, hanui khangai chang da kaphelaga, wuklung kaphelaga chaplala masālui kapaiya atam chikathā chi rārāsāra. Arui na khamashunga shongfa chili zatlika kathāli kaji machukyangsa. Nawui kachihān chi kali leilāk kaji machukyangsa. Ithumwui morei kayākha haksālapai, morei kayākha phungsālapai, kha Vareshiwui chonran sākahai mi kahai chili pao khamathā lei. Iwui morei hiya mapheomipaina kachang, iwui morei hiya haknāhaida mapheomiluimaraomana, iwui hiya khamakhaona dala phaningsālapai. Kha Jishu Khristana thimida ngayida mikahai ashee chiwui mangā china, Jishuwui ashee china mapheomi kashapa, mapheomi kapaiya morei maleimana. Saikora ana pheomipai. Leikashiyabing, Jishu Khristana kathi atam chitharan, khituikha mamatuila, kha chonran sākahai mi kahai china ithumli, rālu, ot kharida kaphungabing, rālu, morei kaphungabing, iwuili rālu, iwuili rāngasāmkhuilu, iwuili zanglu, iwuili ringkaphā, chingri kahai, katang makhavaiya kharing, katang makhavaiya mirin chi iwuili leiya, iwuili rālu da hoda khalei, sākahai mi kahai china hāngda khalei, ithumli iwuili rālu da hāngda khalei chi shāda, awuili zangda, chingri kahaiya mirin samkaphanga mirin ngasāsersa kaji hi shilāk eina share sāngai, ningshira.